Sanibonani molweni ndanamkela ke ezaseTV ngesixhosa. Usibongile ke uye wazibuzela kuNomalanga intoba yonke lento ibayela nefurniture na leyo kugxothwa kwakhe. Wathi ke ukwenzo kuNomalanga lalela la Nomalanga usibongile ukwazi ukumgxotha kanje because thina apha endlini siyamdinga. Wathi uNomalanga kanime ndifonele umkhize ndimxelele bosibongile se-ready for yena uyesizomthatha. Wafube phone nyani ke xelela lo muntu bamakeze usibongile kudala emlindile. Ube ngalwa ke ukwenza sithi usibongile yonke into ebeyenza apha abeyenza nge-instruction yam ndimo bethe makenze. Nomalanga kangayimameleleyo kusuka lapho vele womvulela usibongile umnyango. Sibongile kangalibazise naye wathatha ibhegi zakhe wabashiyethi nibe nobusuku obuhle wahamba. Ukwenza uxelele Nomalanga intoba usibongile akuyona nje into ongasuka uyithi uyayilahla nje ejulana kanjani. Usibongile ifamily yakhe idepende kuye. Nomalanga wathi yona into axelele yona ngoba eniwalk ebeach akacaphuka ukwenza ethi kanti uthi umthetho wakho uva kanjani because ndandixolisile ufuna ndenze kanjani. Wathi Nomalanga akazi ke ngoba kaloku nakuthuli naye wayemgxothile pha endlini wayenze into esimila nale yenziwe ngusibongile. So kutheni lento ukwenza ucaba izamgwadisa kangaka le. Wathi kukwenza hayi beningakwazi ke ngoba lokhu unanigqibele uthe wena awufuni ukusounda njengomuntu ongazithembiyo kodwa ngoku unuka phu insecurities. Hayi ke wazithulela kuNomalanga wazicofela ifoni yakhe kangamoyeke. Ekseni ke usibongile nango yovusa ke uwenzeni for uba aye esikolweni ubengamvusa ke wenzeni wavuka ke akalelanga uthi utheni ungasabile ukudala ndikhwaza. So uthi omnye kaloku wena unishiyile bese evuka sehlala ngempuntu kuthi usibongile evuka kulungiselele esikolweni. Uthi lo mntana hayi akaziva right akazukwazi esikolweni. Wathi omnye hayi ke uzovuka ke but uye wamuva ke ngofumana uba temperature yakhe iphezulu kakhulu. Wambuza uba kutheni otshisa kangaka. Wathi omnye hayi andiziva right ethubeni. Uthe usibongile salindele sajonge leyo nanko escreama ulo mntana echovela usibongile pha usibongile naye baleke yomemnyango ethi nabo bayambiza bayamtsala. Sibongile khwaza abantu beza ke abantu ke base beyamthatha ke kusho ukuthi kwakabizwa ke ugqirha. Kwafika ugqirha wam-attenda ke wabe sesithi ucela bamphe amanzi kakhulu so uzoba right uthiwa ke ulele. Wabe sesithi ke ugqirha uyahamba kwakhatshwa umamviki washiyeka kuphethe nesithi usibongile ucela ashiyeke. Shiyeka kusibongile wabe semxelela ke ngendoba wenza umsebenzi omhle kakhulu kodwa ndiyacela kundigadele uwenzeni. Wathi kusibongile uzomgada and lento yenzekileyo ngeke iphinde yenzeke. So uwenzeni use under influence ke yala sweet beyityile. So uphetheni kodwa yawamyala kusibongile bangaqinisi kakhulu kodwa ke isandla ufuma kusibongile wahamba. Uthe esahleli ke uphetheni kwafika unjengaye ufika naye sesithi unjani umntana beyisuka kwi-meeting yakhe ke beyodibana notata kaNomalanga. Watsho komba hayi kuthiwe uzoba right ulele. Wabe sesithi kodwa nawe lo mntana sedengena kwezinto ezinjengezi nje awuqinisi isandla. Hayi ke uphetheni wabe sesithi utheni uzokhomba mina wena kanti utheni ungazinuki. Wabe sithi omnye mina businesses antu uzokwazi utsho ngabantwana phe nje businesses. Wathi uphetheni okusala abanye nabantwana bethu bobayithu so omnye ukhomba omnye noma ukhomba omnye kodwa ke bathe bafika kwi-decision ethi mabathathe iblame ngoba nyani abamuhoyanga umntana. So baye bashiyeka ke besithi kungcono nabo bazama indlela yoba bamjonge. Endlini yabasebenzi ke bekuhlewa usibongile ke hlekela into ba egxothiwe and ubukeka njengomuntu one-stress. Uthe ke uthulisile naye oko wayegxothiwe nganga wade no-stress kangaka yena noba wayegxothiwe bese bembuza kumamvu ba wenzeni na. Uthi usibongile andazi kodwa ke bese chaza into ba yena bezama nje ukuncedisa ukwenza kwinto uku-arrange indlu. Ke bethi hayi ke uzinqikelela ityeni nembovane ngoba pha funeka xa ngabe ufuna uphakamisa isitya nawayintoni uqale kumedem umxelele ba uzayisusa into ethile ndi anivumelana ungayithinti nje into kamedem. Wabe sithi uthulisile khola tafila ayithanda gqithi kuyisusile uthi usibongile siseyifurniture yonke kodwa we hayi ke. So kuthe kusenjalo ke bemyekile usibongile sekuyilate batya isapha kwafika ukwenzo besadla wathi ucela ke ubamphe igumbi ufuna uthetha nosibongile. Ibaye basuka kwabe sexolisa ke ukwenzo ngento ethi uzoxoxa ngayo yonke into eyenzekileyo endlini yabo. Wabe sithi ke usibongile no yonke le into enasedlulile kuyo. So besithatha ukutya kwakhe kusibongile uthe ke mina andikwazi ke ukutya ndodwa indlela nafundiswa ngayo ekhaya baxa usitya kukhona umuntu unyatya noba yi2. Wabe senika ukwenzo amanzi bamahlambe izandla uhlamba ke izandla kukwenzo
bathe besahleli ke batya ngezandla ke boba bayithuka umnandi nje kuyahlekwa uthi ukwenza wagqibela nini nje ipapa nefish so bese sithi ke Sibongile kaloku niya endlini yena nezitye izinto nitya wathi ukwenza sitya prawns caba ulenganisa ke umedem wakhe bathe bese kusemnandi ke besahleka wangena uNomalanga ngena sesithi kuthiwa nje akufumana apha kangaligqibe nolebezolitsho wafika abantu kumnandi kuhleka insini uSibongile uyatya ngabatya eplate ne1 ungene nje wathi kwaze kwakhozi apha yo abanye ke bamjongile nje ukwenza uvele wajala ke ebusweni khombisa into ba uyadikwa into enoNomalanga phakathi nokungamthembi ngoSibongile asazi ke ngoba umgxothile kwakhe uzomgxothana xa elapha ngoba kho kwakhe ke apha enkosi ngicela siqhubeke subscribe like singakhomenta futhi bye